Bonjour, chers étudiants, ravi d'aujourd'hui de présenter une leçon de lexique qui relève l'unité didactique 2, pages 24 et 25, portant sur le thème intitulé sur les antonymes. Donc, nous allons lire le texte, restez attentifs et suivez avec moi. البارح ما كملتش معكم الدرس، وقع لي واحد بروبليم في الهاتف ديالي، واليوم غادي نكملو معكم، ولكن غنعاود لكم من الاول ماشي مشكل. دونك اون فا كومونسي. لا بروميير فاز غنبداو ب j'observe et je découvre. غادي نقرا لكم النص. Aujourd'hui, je pars en colonie de vacances et je suis bien content. La seule chose qui m'ennuie, c'est que papa et maman ont l'air un peu tristes. C'est sûrement parce qu'ils ne sont pas habitués à rester seuls pendant les vacances. غنحاول نشرح لكم الدرس بالدارجة باش تفهموا أكثر. Aujourd'hui, اليوم je pars en colonie de vacances، يعني أني مشيت لواحد المخيم صيفي. Je pars en colonie de vacances، مخيم صيفي. Et je suis bien content، يعني أنا فرحان. Je suis bien content. La seule chose qui m'ennuie، لكن الشيء الوحيد. La seule chose، الشيء الوحيد qui m'ennuie، اللي كيزعجني، c'est que papa et maman، يعني أن الأب والأم ont l'air، الأب والأم ديالي ont l'air un peu triste، زعما يظهر عليهم بعض القلق. ont l'air un peu triste. C'est sûrement، هذا التأكيد، c'est sûrement parce qu'ils لأن ne sont pas habitués، لأنهم غير متعودين. ne sont pas habitués à rester seuls، يعني غير متعودين باش يجلسوا بوحدهم، يعني فاش غادي نكون في العطلة. Donc on va répondre les questions suivantes. Donc première question: comment le narrateur se sent-il؟ هاد الدرس كيتعلق بلي زونطونيم، هما الأضداد. انطلاقا من هاد الأسئلة كاملة ومن هاد النص غادي نكتشفوا لي زونطونيم هما الأضداد ou bien لي كونترير. دونك غادي نجاوبوا على الأسئلة. comment le narrateur se sent-il؟ الحاكي أو الراوي كيفاش كيحس؟ il est content. جبدناها من النصنا. je pars en colonie de vacances et je suis bien content. أن le narrateur est très content. il est content. Deuxième question: comment ses parents se sont-ils؟ هاد الأبوين ديالو باش كيحسوا؟ comment ses parents se sont-ils؟ غادي نجاوبوا عليها انطلاقا من النص. ها هي: c'est que papa et maman ont l'air un peu tristes. كيفاش غنجاوبوا؟ ses parents sont tristes. E-S à la fin. La troisième question: écris les mots qui t'ont permis de répondre. اشنو هما الكلمات اللي خلاوك انك تجاوب؟ باش جاوبنا حنا شنو هما الكلمات اللي جاوبنا بهم؟ هما content، يعني فرحان، content. triste، يا مقلق. quatrième question: ces mots ont-ils le même sens؟ comment les appelle-t-on؟ واش هاد الكلمات عندهم le même sens؟ non.
بطبيعة الحال ما عندهمش لو ميم سونس. هادي كونطون هادي تغيست، هادي فرحان هادي مقلق. إذن بطبيعة الحال غنقولو نو. Ils ont des sens contraires. On passe la deuxième phase. Je manipule et je réfléchis. Première question. Je regroupe chaque mot avec son contraire. إذن انطلاقا à partir de ces mots غادي نوجدو الأضداد. دونك عندنا peu، عندنا grande، عندنا longue، عندنا beaucoup، عندنا patient، عندنا petite، عندنا grosse، عندنا courte، impatient، maigre. أنا كنحاول نشرح بالدارجة باش تفهمو مزيان. دونك عندنا peu هي قليل. دونك لو كونترير ديالها هي beaucoup. كثير beaucoup. غنشوفو grande هي كبير grande. لو كونترير ديالها هي petite صغير. غنشوفو longue هي طويل. طويل الضد ديالها هي courte قصير courte. شفنا بوكو. باسيون هو يعني صبور. الضد ديالها هنا هي امباسيون. نشوفو غروس. لو كونترير ديالها هي شي واحد غليط غروس كنقولو ليه غروس. لو كونترير ديالها هي ماغر رقيق ماغر. اشنو باقي لينا؟ صافي تقريبا سالينا هاد لو بروميير كيسيون. On passe la deuxième question. La deuxième question, je réécris la phrase en remplaçant les mots soulignés par leur contraire. Donc, j'ai vidé des mots soulignés, remplacés par le contraire. J'ai vidé la valise. Je suis arrivé tôt. Vider le contraire ديالها j'ai. هنا كنخوي الباليزة. Je suis arrivé. وصلت في مبكر في الوقت المبكر طو. إذن le contraire ديال vider هي rempli. J'ai rempli. J'ai rempli la valise. Je suis arrivé. Le contraire ديال طو bien sûr tard. هي متأخرة. Donc la deuxième phrase, nous sommes arrivés devant le quai. يعني حنا غنوصلوا أمام الرصيف. لو كي هو الرصيف ديال السكك الحديدية. Nous sommes arrivés. Le contraire ديال arrivé هي parti.
Devant, le contraire de devant, il y a derrière. Il y a wara'a. Derrière, il y a wara'a. Devant, il y a amama. Derrière. Le quai. Donc, je retiens en dessous la règle. Les antonymes sont des mots de même nature grammaticale qui s'opposent par leur sens. يعني اش بغا يقول لك في هذه القاعده لان مثلا لو مو بتي اي غران هادو ce sont des adjectifs ما يمكنش هنا بوتي تكون هنا يكون مثلا adjectif والضد ديالها verb نو adjectif خاص يكون كونتر ديالو adjectif مثلا هنا لا مونتي لا ديسونت لا مونتي ديسونت هذه طلع هذه هبط هادو سو سون دي نو ما يمكنش مثلا تكون عندنا لا مونتي هنا تكون ضد ديالها فعل اونتري لو فيرب مع لو فيرب اونتري سورتير داخل خارج كونتر فيرب كونتر نون adjectif etc. Donc on passe la troisième phase, je m'entraîne. Je m'entraîne. J'ai écrit les phrases en remplaçant les mots soulignés par les contraires suivants. A. Elle vide sa valise avant son départ. شنو هنا كيفرغ الباليزه ديالو sa valise الباليزه ديالو الحقيبه ديالو avant son départ قبل ما يشد الطريق ديالو. اذا اشنو غنقولوا elle vide كونتر ديال فيد شنو هو elle remplit l'infinitif ديالها هي remplir elle remplit sa valise après هنا avant قبل après بعد après son départ rempli vite rempli هي le contraire ديالها avant contraire ديالها هي près هي après هي هادي après. نشوفوا بي nous cherchons un endroit loin de la rivière حنا كنقلبوا على واحد المكان بعيد من لا ريفيير loin واش مكان بعيد loin الضد ديالها هي près غنديروا près هنايا nous cherchons un endroit près de la rivière. نشوفوا دابا السي il range ses vêtements sous les étagères زعما كيرتب الحوايج ديالو في دوك لي زيتاجير ديال الماريو. اذا اش غنقولوا هنايا il range ses vêtements sous le contre ديال sous هي sur sous تحت sur على sur des étagères. Le train est en retard. train معطل. الضد ديال غوطار شنو هي avance زعما متقدم. Le train est en avance. Donc, on passe la deuxième question de la phase je m'entraîne. J'entoure le contraire du mot souligné dans chaque phrase. عندنا هاد لي مو A, B, C, D هادو لي phrases وغنشوفوا اختيارات ديال لي كونترير هنايا. مثلا لي فواياجور مثلا ديسوند دو كار
أن المسافرين كينزلوا من لي كار. إذا الكونترير ديال هنا خصنا نختارو فين هو الكونترير ديال واش اونتر ولا مونت ولا سورت. إذا الكونتر ديال ديسون هو مونت. يصعدون مونت يصعدون، ديسون كينزلوا. إذا il s'installe devant le chauffeur. زعما كيجلسوا أمام السائق. devant. Le contraire de devant c'est derrière. Voilà. إذا c'est elle adore les voyages et les vacances. زعما كيحب السفر والعطل. إذا le contraire ديال le verbe adore c'est déteste. يكره. détester. كريهة. c'est ils sont contents. هم زعما فرحانين. le contraire ديال content اشنا هو؟ فرحون و triste. مقلقين triste. Donc on passe la quatrième phase, je m'évalue. On passe directement la deuxième question. Donc j'écris deux phrases contenant chacune le contraire des mots proposés. Donc A, le contraire du mot propre c'est sale. sale هو مسخ. sale. وهاد sale خاصنا نديروها في جملة. إذا اش غنقولو؟ خليوها هي الأخرى. جونتي هي لطيف. الكونترير ديال جونتي هي دونك هي ميشون. هي قبيح. عطيوني شي جملة فيها لو مو سال. اش غنقولو؟ نقولو لي فيتمون ولا لي فيتمون سون سال. هي متسخة. سال افيك اس. ميشون مثلا لو شيان اي ميشون. j'ai fini le cours. ألقاكم في مناسبة قادمة بحول الله ومع درس آخر. شكرا على حسن تتبعكم وإلى اللقاء.